Holmes dros i ysgwydd. Disney. Edwards dan bwysau ymlaen wedyn gan Insol i Bakare yn y leia i flaen. I frasgamu tuag at y Cwrt Cosby. Heibo Hughes yn ergyd yn un bywerus, mae'n disgyn i Callum Morris. A sut ar y ddiar fethodd chwaraewr o safon Callum Morris fethu'r cyflana. Gwrth ymosodiad chwym gan y tîm cartra ac yn disgyn yn garedig i droed Callum Morris. Ei ergyd o yn bell i bia'r postyn bella. Holmes yn letraws tuag at Wild. Ar ei frest yna, mae'n disgyn Insol, cael ei faglu yn y Cwrt Cosby, mae'n gic o'r smotyn yn dimahu. Bel hir lawr y cae. Wild ar ei frest. Insol rasganu mewn i'r Cwrt Cosby ac yn cael ei faglu. Bron i chwarter awr di chwarae. Morris yn ebyn Roberts. Dim gobaith i'r golwr ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Mae Callum Morris ar ôl methu'r cyfle yna yn y munudau agoriadol yr un y tîm ar y blaen. Wild ymlaen i Declan Poole. Ceisio lledu y chwarae. Camgymeriad gan Edwards. Bakare cyfle i ddyblu'r fantais. Arbediad wych gan Roberts. Poole ar draws mae'n dod ac unwaith eto ai draed y tro hyn. A Connor Roberts yn dod i'r adwy. A mae rheolwr Ceicona yn gwybod bod yna yn gyfle i ddyblu'r mantais. Holmes ar dafliad hir tuag at Wild. Yr ôl beniad mae'n disgyn i Ryan Wignall. 20 munud o'r hanner cyntaf meddill. Mae mor syml a hynna. Un tafliad hir, ôl beniad syth i Ryan Wignall. A fo'n plannu'r bel i Be Roberts a'i droed chwith. Roberts yn gic siomedig. Bakare yn ennill y beniad o flaen Edwards. Ymlaen chwilio am Insol. Cyffyrddiad cyntaf dar draws Wollacott nôl i Bakare. Bakare yn y Cwrt Cosby, gwaith da gan Bakare! O! Godidog gan yr asgellwr. Llai na munud o'r ail hanner wedi chwarae. Trydydd gôl o'r noson i Ceicona. A gam gôl yr oedd hi. Bakare o chwilio am Insol, mae'n disgyn i Chris Owens ar ergyd, arbediad wych gan Roberts. Mae dal yno. Mae'r llyman wedi godi. A mae Callum Morris yn dweud nid fodd yn cam sefyll. Wnaeth i ddim cyfri. Adam Hughes. Bas tuag at Luke Bamford, mae'n cael ei wthio i'r llawr. 20 llach o'r gôl. Be fydd penderfyniad Mark Petch y dyfarnwr? Pa liw fydd y cerdyn? Dyfalla coch wyla ni. Ia, mae capten Ceicona yn gweld cerdyn coch am dynnu Bamford i lawr. Gadal i mae Jones. Williams yn chyrmanu hi arbediad wych gan Bras yn isel i'w chwith. Bas tuag at Poole. Wild arbeniad ymlaen i Declan Poole. Mae Roberts yn rithro allan. Declan Poole yn codi'r bel. Yn gelfydd dros ben y golwr. Y gôl gyntaf o'r tymor i Declan Poole yn sicrhau y triphwynt. Alex Boss wan yn brasgamu ymlaen tuag at y Cwrt Cosby. Rwysiad ddifn i mewn tuag at Phillips. Phillips arbeniad. Gôl gysur i Aberystwyth. 3 munud o'r 90 yn weddill. O fydd Andy Morrison yn gandrill bod ei dîm dildio mor hwyr yn y gêm yma. Not a bad result to finish off a fantastic week. Yeah, tremendous. You know, 3 games in 6 days, 3 high-intensity games. You know, with a big game, you know, on the television on Saturday, where we've won the game 1-0. Gone into a really tough game on Tuesday against the very strong Druids, and then coming against a team tonight who have obviously turned up, you know, with a bit of fire in them because result went against them. But I mean, we never looked in doubt right from the first minute. You know, we should have scored again in the first 30 seconds of the game, and it's the right result. You know, the sending off makes it, probably protects it from being maybe a 5-6-7, because that's the momentum we had at that time. We felt that come towards the end of the second half. We just felt every time we got the ball we were going to go through and do something.
But, you know, goals came at the right times. And, you know, I'm not going to let the goal we conceded disappoint me, as, you know, because every goal you concede, there's a reason for it. There's mistakes made and poor decisions. And you can see goals if you do them decisions, you know, regardless if you've got 10 men or 11 men. So absolutely so proud of them, because, again, I'm looking at them in there and I'm not seeing tired bodies. I'm not seeing lads that are going there out on their feet. Their energy's been incredible now for 6 days in 3 games, and so proud of them. And we were rightly where we should be. Connah's Quay should be joint top of the league. Os o'n siomedig iawn yno? I ddeud y gwir, boys, rhaid i fi ddeud, fod dwi'n siarad efo'r bechgyn i gyd ar ôl gem. Os da ni wedi considio gols fel la, da ni yn y gwylod. Mae'r simple o hynny. Penalty gyntaf, oce, bach yn soft i fi. Blaw yr ail, cysgu. Da ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd pryd da ni ddod yma. No we, da ni'n mynd i aros i fyny even. Blaw, da ni'n cael sgwrs da. Da ni'n gwybod lle da ni. I fi, fel dwi wedi dweud o'r dechrau, mae'r sgwad digon da. Mae o'n digon da. Bla dim, da ni'n defendio fel la. Canlyniad gwych yn gorffen wythnos da i'r clwb? Ie, mae pethau yn dechrau cwympo i mewn i plan dda. Mae pawb yn chwarae ar ddechrau heno, a dwi'n hapus iawn efo'r canlyniad.